Je suis Iulia Citulina, fille de Lucius. Mon nom est gravé dans la pierre qui vient de Cabellio, que d'autres appelleront Cavaillon dans les siècles à venir. Mais aujourd'hui, je veux parler comme une femme de chair et de sang, non comme une inscription froide. Ma vie a changé le jour où je me suis fiancée à cet homme. Ce jour-là, le soleil illuminait les rues de Cavaillon, lorsque de ses mains tendres, il m'a glissé l'anneau sur mon annulaire gauche, devant quelques témoins, avant de signer notre engagement réciproque l'un envers l'autre. Lucius Lucretius Honoratus. Son doux nom m'avait charmé le premier jour où je l'ai rencontré. C'est un homme si aimable et bienveillant. J'étais impatiente à l'idée de conclure notre mariage. Le matin du jour J, j'avais du mal à rester en place, mais je me contenais pour garder bonne figure afin de ne pas faire défaut à ma classe sociale. J'étais vêtue d'une tunique beige ainsi que d'un voile orange, symbole de la flamme et de la passion. Je me dirigeais vers mon futur époux sous les regards attendris des témoins. La chaleur du soleil de juin sur mon visage, que j'interprétais comme un bon présage de la part de la déesse du nom, déesse du mariage. Arrivée à hauteur de mon époux, une matrone joint nos mains droites en guise de promesse mutuelle à vivre ensemble. On s'échange nos vœux. Le moment est digne du mariage de Psyché et Eros. Je croyais rêver. Nous festoyons ensuite jusqu'à la tombée de la nuit, devant le banquet nuptial jusqu'à ce que l'étoile du soir fasse son apparition. Là, nous jouons un simulacre d'enlèvement à mon honneur. En première ligne, des porte-torches et des joueurs de flûte chantaient des chants d'hyménée et proféraient des plaisanteries grivoises, suivi d'un cortège où je me trouvais avec mon époux. Deux amis portaient le fuseau et la quenouille, symbole des vertus domestiques, tandis que l'on nous lançait des noix et des fruits secs, symbole de prospérité et de fécondité. Et cela jusqu'à l'arrivée dans le domicile de mon mari. Après cette soirée, je suis officiellement passée de l'autorité de mon père à celle de mon mari. À la suite de cette union, je suis devenue flaminique augustale. En tant que prêtresse, je m'occupais d'organiser les nombreuses cérémonies pour le culte de l'empereur. Je me souviens encore de ma première cérémonie. C'était la première fois que je revêtais ma tenue de prêtresse. C'était un événement important. J'étais tellement stressée et pourtant, dès le moment où la cérémonie a débuté, je me suis sentie envahir par le divin. Beaucoup ont fait mon éloge. J'ai été remerciée par nombre d'entre eux pour ma prestation. Plus tard, je mettrai naissance à un merveilleux étang d'enfant qui portera comme nom Quintus. Ma vie était partagée entre l'amour des dieux et celui de ma famille. Je ne pouvais rêver mieux. On me disait souvent que j'étais trop indulgente envers mes esclaves. Personnellement, je trouvais juste de les respecter en hommage à la vie et à la liberté qu'ils n'ont pas pu avoir. Je considérais chacun comme mon égal. C'est sans doute comme ça que j'aurais voulu qu'on me traite si je n'avais pas eu une si belle vie. Puis est venu le jour où on m'a arraché à la vie, une mort douce sans soir devant le feu du brasero. J'étais dans le fauteuil, l'odeur de la nourriture provenant de la cuisine se propageait dans mes narines. Je n'avais plus vraiment d'appétit, mais j'appréciais toujours autant cette bonne odeur. Mon mari s'occupait de quelques documents dans la pièce à côté, tandis que Quintus lisait non loin de moi. Il avait bien grandi et devenait un jeune homme merveilleux. Il était en bonne voie pour devenir Flamine et suivre mes pas. J'ai fermé les yeux et je me suis endormie pour toujours. Je n'aurais eu aucun regret. J'ai eu la chance de pouvoir vivre cette vie que d'autres n'auront jamais. Il en restera de moi la mémoire d'une femme au grand cœur et j'en serai à tout jamais fière. Et si, un jour, les siècles effaçaient nos noms, les pierres gravées parleraient encore, car une romaine ne meurt jamais, tant que son nom perdure dans les mémoires. Au dieu man de Iulia Citulina, fille de Lucius, flaminique Augustale de Cavaillon. Lucius Lucretius Honoratus, à l'excellente épouse. Quintus Lucretius Honoratus, à la très tendre mère.